Allin chamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis runamasis, wawqemasis, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha rimarimusaykichis, noqaypata sutiy Maggie. Kay illachaw p'unchaypi aparimusaykichis kay takiy runa Gringo Ewes nisqata, imarayku pay wichachimun askha musuq videokta kanalninman, chaymanta uj videon qhawarikusun. Chantapis mañariyman kay runa masisniyta kay Bolivia suyumanta qhelqarimuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runamanta, takiymantawan, chayman hina chay yachayta hap'ikusun umanchispi, chayman hinataq astawan riqsisun kay takiy runata. Chantapis imatachus qhawankichis kay video chayman hina qhelqarimuchis chaymantawan. Kunan apachiy munani uj hatun napaykunata, uj hatun k'apiy makita pichus suscribikamunku kay kanalman, pichus chaskiy apachimuwanku paykuna kanku. Iraku Sandreu, Santiago Bartolomé González Marta, BLKD, Jarpo Marcico, MPO, Z Iván Martínez, Gabriel Velázquez. Allinchamusqas kachunku paykuna kay kanalman, paykunata mañariyman qhawarinankuta kay kanalpi chay chhika videos karisan paykunapaq tukuy laya generospi qhawarikunankupaq. Hinallatataq mañamunkuman ima takiytachus qhawarikuy, uyarikuy munanku noqa apamunaypaq, noqa qhawarikunanchispaq, chayman hina astawan riqsisun takiy runasta. Kunan rimarisaq Castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo al artista Gringo Ewes. Él ha subido varios vídeos a su canal, de las cuales vamos a ver uno. También pedir a mis hermanos bolivianos que comenten todo lo que sepan de este artista, de la canción, de todo lo que vayan a ver en el vídeo, para que la gente que coincida con este vídeo tenga buena información y de esa forma conozcan a este artista. También quiero enviar un gran saludo y darles la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden en este canal. Así también enviar un gran saludo a aquellas personas que se han suscrito, que me han enviado mensajes. Ellos son Iraku Sandreu, Santiago Bartolomé González Marta, BLKD, Jarpo Marcico, MPU, MPO Z, Iván Martínez, Gabriel Velázquez. Que sean bienvenidos, que disfruten de lo que estamos haciendo en este canal, que es ver los vídeos de los artistas en su diversidad de géneros musicales, como también les invito a que vayan viendo las reacciones que tenemos aquí en el canal, igual en su diversidad de géneros musicales, como también pueden sugerir a sus artistas preferidos para seguir conociendo más artistas y disfrutando de todo lo que hacen los artistas. Sin más que decir, vamos a escuchar la canción Collita, en quechua Collita nisqa. Y como siempre, lo que yo entienda, sienta o sepa de la canción voy a comentar, así también ustedes pueden comentar en la caja de comentarios. Qankuna llaqtamasis, uyarispa qhawarispa kay takiyta Collita nisqa takirimunqa, qankuna yachankichikña pimanchus ninku Collita nispa, chayman hina qhelqarimuychis chaskista, noqa ñawrisaq chaskisniykichis, chanta qhelqamusqaykichis. Kunan qallarina qhawariyta uyariyta kay takiyta. Dice Gringo Ewes, tema Collita, ritmo taquirari, el ritmo taquirari es de la parte oriental de Oriente, mejor dicho, de Bolivia, como se puede decir, Pando, Beni y Santa Cruz. Letra y música, Fernando Ramón Saavedra, arreglos musicales y grabación, Gerardo Achá, Tarija. Ahora sí, vamos a continuar. Empezamos. Uf, es diferente el ritmo, pero la canción es muy conocida. Empecemos a escuchar. Taki ancha riqsisqa kay suyu Boliviapi uyarina, ima nispachu takan. Lindas montañas te vieron nacer, el Illimani tu cuna meció, y la cantuta su alma te dio, collita tenías que ser. Linda silueta de bella mujer, ojos muy negros de hondo mirar. Y labios rojos que incitan a amar, Collita tenías que ser. Oh, es una canción que les puedo decir emblemática para mis hermanos llaqtamasis paceños. Es una canción dedicada a aquella mujer trabajadora, no solamente a las paceñitas, sino a la colla. La colla está entre La Paz, Oruro, Potosí, hasta Cochabamba, se les puede decir collas. Y a los cambas, pues los cambas Beni, Pando y Santa Cruz. De esa forma nos conocemos, ¿no? Pero esta canción no solamente está cantando Gringo Ewe, sino han cantado muchos artistas de muchos otros países en diferentes ritmos. Pero este ritmo taquirari yo creo que lo ha hecho con mucho cariño Gringo Ewes para mis hermanos paceños y todos los collas como yo. Ahora vamos a seguir escuchando. Noqa nini llaqtamasis kay taki ancha sumaq imaraykum kay hatun llaqta La Pazpi ancha riqsisqa paykuna takirinku imaraykum kay imaynachus collita nin uj warmiman chay collitapaq kay taki imarayku sumaq llank'ador chantapis ma payllapaqchu sino karisan kay llaqta Potosí, llaqta Oruro, llaqta La Paz, llaqta Cochabamba, chaykunapaq sumaq kay taki imarayku waj lugar nisunman waj suyus mana waj llaqtas nisunman kay Beni, Pando y Santa Cruz Cambas nikun Chantapis noqa nini collitaqa ancha riqsisqa llank'ador chayman hina kay taki aylli nispa takirinku wakin taki runas waj suyusmanta tukuy laya generospi chayman hina kunan kay Gringo Ewes takirisan kay taki takirari nispa kunan uyarikunallapuni imarayku pay sumaq takirimusan Tú llegaste a mi vida que fue solo sombra sin tu querer. Ay, collita de mi ilusión, yo sin ti ya no puedo vivir. Entre todas la reina eres tú, ay, collita de mi amor, paceñita linda mujer, que llegaste a mi corazón. No puedo seguir viviendo así, pensando solo en tu amor. Tú me haces reír, me haces llorar cuando no estás junto a mí. No puedo seguir viviendo así, pensando solo en tu amor. Tú me haces reír, me haces llorar cuando no estás junto a mí. La locación preciosa al fondo, el Illimani con su poncho blanco, toda la ciudad, los teleféricos, todo eso representa a los collas, se puede decir, ¿no? Pero al mismo tiempo no solamente el colla se siente orgulloso de esta canción, también se sienten orgullosos los hermanos del Oriente como Gringo Ewes. No me acuerdo si es de Santa Cruz o de Beni, pero yo creo que con mucho orgullo ha cantado porque se siente ese cariño en su voz, en su forma de cantar. Eso es importante y al mismo tiempo en el video va enseñando zonas turísticas y al mismo tiempo La Paz en general. ¿Qué puedo decir yo de este gran himno para mis hermanos paceños? Espero que les guste lo que ha hecho Gringo Ewes en ritmo taquirari. Noqa imata niyman kay hina taki runamanta runamasis wawqi masis imarayku pay sunqun ukhumanta pacha takimun ichapis nin kay runamasisniy kay collas chaypaq takirisaq kay takiyta kay laya takirari nispa kay takiy takirari nispa chayman hina noqa nini tukuy kanchis kay Bolivia suyumanta pipis takirinman kamba colla takirin chayqa sunqun ukhumanta pacha takinku chay noqaman sunquyman chamuwan chayman uyarikuni kusisqa imaynatachus kay runamasinchis takirin chantapis rikuchimun kay urqu Illimanita imaynatachus yuraq punchunwan sumaq imaynatachus kay llaqta La Paz wiñasan chaytapis rikuchimun ancha k'achitu kunan uyarikunallapuni. Está en lugares muy bonitos. Solo sombra sin tu querer, ay collita de mi ilusión, yo sin ti ya no puedo vivir. Entre todas la reina eres tú, ay collita de mi amor, paseñita linda mujer, que llegaste a mi corazón. No puedo seguir viviendo así, pensando solo en tu amor. Tú me haces reír, me haces llorar cuando no estás junto a mí. No puedo seguir viviendo así, pensando solo en tu amor. Tú me haces reír, me haces llorar cuando no estás junto a mí. Wow. ¿Cuántos de ustedes están casados con paseñitas o con collitas? Ahí todos los que han auspiciado este vídeo salen. Bueno, ¿cuántos? A ver, comenten. Muchas personas se han casado con collitas, ¿no? Con paseñitas, con orureñas, con potosinas, con cocharos. Son gente que hay que conocer para decir cómo son. Desde mi punto de vista es gente cariñosa, gente amable, gente que a veces extienden la mano a pesar de no tener nada. Espero que ustedes comenten todo lo que sepan respecto a la paz, respecto a la collita, respecto a sus mujeres si son collitas, en la caja de comentarios. Como siempre voy a dejar el link de Gringo Ewes para que ustedes vayan a suscribirse, a comentar, a dar like y a compartir con todas sus redes sociales. De esa forma vamos a seguir apoyando también a este artista para que siga adelante con su arte, ¿no? Porque él hace el ritmo taquirari, va poniendo otro ritmo a las canciones folclóricas de Bolivia. Noqani llaqtamas kay uyarikunchis kay takiyta, collita nisqa, maskha runa masisninchus tantakunku uj collitawan, nimunkuman cosachá kanman. Imarayku, noqanchis collitas riqsisqa kanchis kay La Paz, Oruro, Potosí, Cochabamba, ancha sumaq llank'adores. Chantapis noqa niyman kay runa masisninchis kasan sumaq, paykuna mink'arikunku, paykuna aynikunku, paykuna sumaq runas kanku. Riqsina tiyan, noqa chayta niriyman, qankuna imata ninkichismi chayman hina qhawqarimuychis. Chantapis saqesaq kay link, kay canalniman, kay Gringo Ewes nisqamanta qankuna rinaykichispaq, munani nispa qomunaykichispaq, qhelqarimunaykichispaq, suscribikamunaykichis, chaskita hina apachinaykichispaq, redes sociales niykichis, chayman hina yanapallasunpuni. Kunan kay kamalla kachun llaqtamasis allin pachiwaq videopi tinkurisun.